Ata mignoned ahemor, setu ni war Bali Breizh evel just a laouen omp kregiñ an abadenn en ul lec'h a vez gweladennet gant miliadoù a dud bep ploaz. Mat ar jeu, Telo? Mat kenañ, e ya, Goulwena, e-kreiz Kleger an Uhelgoad emaomp er c'hoad mojennel hag e-pad miz e kasimp ac'hanoc'h hor varrenchoù Menez-Are ha Melardior ledan eo an dachenn. Ya, tuchantik e vin e Berrien, e ti Tifenn Lineat. Komedianez eo-hi, met ouzhpenn evit-se, labourat gant kezeg a ra bremañ. Mont a rin-me d'ober anaoudegezh gant ar c'haner Axel Lando, en ul lec'h anavezet mat amañ er vro, war an uhel, e chapelig Sant-Mikael evel-just. Hag evit poent em eus emgav gant Jean Branellec, anesteziour war e leve, bet kaset dre ar bed a-bezh gant medisined divevenn. Deuit da ganeomp betek Sizun war heñchoù Bali Breizh. Demat dit Jean, penaos 'mañ kont? Demat dit Goulenna ivez, mont a ra mat an traoù ganin ya. Mont a ra mat, trugarez da zegemer ac'hanomp e Sant-Kadou hirio. Te 'peus ur garantez vras evit Meneare. Petra blij dit kement amañ? Ben, bet am eus ur garantez vras evit Menez-Are, ya, rak bez on bet da vevañ eno 'pad bloavezhioù ben, pell zo dija, quoi. Ya. Me voe medisin e Plouneour-Menez 'pad ur rechadier. Ya. Hag amañ en avezan ur bern tud hag em eus mignoned forzh pegement amañ e Menez-Are, quoi. Al lec'h a blij din hag an dud a blij din ivez amañ. Met ur spered ispisial a zo amañ? Bez eus, diaes da lâr penaos eo ispisial iskis un tammig. Bet disheñvel eus, eus Brest, da skouer, e-lec'h e-lec'h emaon o chom, e-kichen Brest, pa deuez amañ neuze e vez disheñvel-tre an traoù, quoi. Klevet 'm eus lâret ivez e plije kalz dit ar c'hezeg. Peseurt liamm 'teus ganto? Ah, liammoù kreñv-tre am eus gant ar c'hezeg. Ya, pa oan yaouank neuze e veze treset kezeg ganin, pa oan bugel e veze treset kezeg ganin atav. Hag pa oan yaouank ivez e oan kustum da vont e-pad an hañv e Kleder e-barzh an atant lec'h ma oa ganet va zad-kozh hag lec'h e oa e familh o labourat hag eno e oa nemet kezeg quoi. Tri marc'h a oa 'barzh an atant, ne oa trakteur ebet hag an holl labourioù a veze graet gant ar c'hezeg hag eno em eus bet tro deskiñ labourat gant ar c'hezeg evit arat, evit c'hwennat ivez hag evit an holl labourioù a veze graet gant ar c'hezeg quoi. Hag hiziv an deiz e, e, e en-dro deoc'h c'hoazh? Ar c'hezeg a... Ar c'hezeg, nann, ne meus ket ken a, meus ket ken a gezeg bremañ, bet meus bet atav. Pad 50 vloaz on bet da gezekañ tro-war-dro, o treuziñ Breizh a-bezh gant ar c'hezeg. Bet bremañ 'baoe un nebeud bloavezhioù zo 'meus ket ken a gezeg. 'Meus ket c'hoant da, da gouezhañ diwar gein ar c'hezeg. Ah, setu, kompren a ran, kompren a ran. A-raok mont pelloc'h gant ar gaoz, emaomp o vont d'ober un tamm tro betek Plouneour-Menez, a anavezit mat peogwir oc'h bet medisin eno. Warlene e oa bet nevezet ur poull-kannañ gant tud a-youl vat e Plouneour-Menez neuze. E-kreiz ar glasvez, e Plouneour-Menez, e chom roudoù deus ar c'hanndi. Ha n'eo ket forzh peseurt hini. Unan d'ober war-dro al lin. Ur bagad tud a-youl vat a ra war e dro. Peadra zo evit reneveziñ ar glad bihan-mañ. Setu mem e kempenn ar Kandi kozh amañ evit adsevel a vogerioù peogwir int kouezhet tout int tout an traoñ hag em klask mein mennerezh da sevel anezho en-dro quoi. M'eo kouezhet ar mogerioù tro-dro eo chomet ar pezhioù bras en o sav e-barzh ar c'handi. Da evel-just ijinañ ur savadur gant un doenn war gorre. Implijet e veze ar seitekvet kantved evit gwennaat al lin. Aze oa chiminal hag a veze tommet dour e-barzh. Ya, dour a veze kemeret amañ, hein, puisque zo dour e-kichen amañ, hag a veze taolet goude-se e-barzh al loerioù-mañ. Hag a veze lakaet goude-se pri-prat da zelc'hel mat an dour e-barzh. Quoi. A veze lakaet an neud e-barzh, pa veze tommet an dour, veze lakaet dour war an neud, hag a veze lakaet ivez ludu fo. Hein, pezegur, a dra-se lakae al lin da gwennaat. Ur wech echu al labour-se e veze gwalc'het an neud er poull-kannañ. Ar c'handi ne vo ket adsavet penn-da-benn, an hanter deus ar mogerioù hepken, gant sikour ur mañsoner. Evit en ober e klask ar gevredigezh Ploun Patrimoine un nebeud gwenneien. Izhomm an eus bezañ skoazellet, peogwir voa ya un nebeud tammig muioc'h eget 4 000 euro e gousto ar reneveziñ amañ. Ha neuze hon eus goulennet arc'hant digant ar c'humun, digant Montroulez Kumuniezh Kumunioù. Peadra da virout ar glad-mañ atao anavezet hag a-wechoù implijet gant tud ar vro. 40 vloaz zo c'hoazh doe ar kozh da welc'hieziliad amañ. Dour a oa, posubl oa war tan e-kichen, setu oa aes da ober da da welc'hieziliad. Sañset e vo echu chanter ar c'handi kozh 'benn miz Here. Gouzout a rez, Jean, hag-eñ e echu kempenn ar poull-kannañ, he? Non, gouzout a ran n'eo ket echu. N'eo ket echu. N'eo ket echu. Bet on bet da welet anezhañ disul tremenet aze. 'Meus gwelet e chom ur bern labourioù d'ober c'hoazh. Ah, mat. Bon, ben, met kalon a zo gant tud Mene-Are. Dichañs, dichañs, ya, gwelet e vez. Ur pezh labour zo bet ganto dija. Ya. Jean, te zo bet anesteziour neuze ha kaset dre ar bed gant medisined diveven. Pet beaj teus graet hag e pelec'h out bet kaset? Un 30 bennak a veajoù 'm eus graet, ya, hag on bet kaset en Afrika dreist-holl. Met ivez e reter-kreiz, quoi. E reter-kreiz on bet, lec'h ma 'z eus traoù skrijus o tremen bremañ. E pep lec'h e oa traoù skrijus, moarvat. E pep lec'h e oa traoù skrijus, ya. Nemet ar baourentez, nemet ar feulster, nemet ar brezel, nemet an tri asambles a-wechoù ivez. Bet on bet e Amerika Latina ivez. Ha setu, quoi, beajet a-leizh am eus graet e-kreiz ar bed skrijus-mañ. Daoust hag-eñ teus un eñvorenn deus ar veaj kentañ? Penaos oa c'hoarvezet? Ah ben, setu ar veaj kentañ a oa e Bro-Liban e 1981, a gav din, 81, ya, e Bro-Liban, er ma war ar brezel. Neuze e oa echu va studioù anesteziezh ganin, hag eo bet kinniget din gant Secours Populaire eus Brest da vont e Bro-Liban o labourat gant Secours Populaire Libanais. Hag e peus lavaret ya diouzhtu? Em eus lavaret ya diouzhtu, peogwir e oan o c'hortoz da vont da labourat mod-se e-pad pell dija, quoi. Ah ya, an dra-se a oa ur c'hoant abaoe pell zo. Abaoe pell zo, ya. Moarvat n'eo ket aes erruout en ur vro e-giz-se lec'h ma'z eus brezel, met daoust hag-eñ e aes kuitaat ar vro-se evit distreiñ d'ar gêr? Ya, diaes-tre eo kuitaat an dud hon eus labouret asambles ganto evit ober vad d'an dud sañset, evit ober medisinerezh en un doare disheñvel. Neo e vez savet e liammoù kreñv-tre gant an dud e vezomp o labourat ganto, quoi. Gant re zo diaes da guitaat anezhañ, ur wech em kavet e Breizh adarre e peus c'hoant mont en-dro diouzhtu, quoi. E perak 'ta? Donc e perak, peogwir e vez liammoù kreñv-tre a vez savet etre an dud, hag eno e vez graet labour efedus-tre, quoi, e peus c'hoant peus a gav din neuze peus kuitaet an dud-se laosket anezhañ o-unan, quoi. Pezh ha n'eo ket gwir, peogwir tud all a zo tont war da lerc'h. Ya. C'hwi oa medisin e Breizh. Penaos 'ta ez eus tu mont evel-se war prantadoù e penn all ar bed da bareañ tud all? E-pad va vakañsoù on bet, quoi. Ah, se ni oa vakañsoù? Ya, vakañsoù a oa, ya. Sañset, ya, vakañsoù a oa, ouais. Ah mat. Ya. Me 'meus ket c'hoant klevet istorioù kri ho peus bevet, peogwir ho peus gwelet a bep seurt. Daoust hag-eñ ez eus istorioù brav a vez bevet memestra war er broioù-se? Ya, ur bern a istorioù brav a vez bevet gant an dud, quoi. Gant tud eus ar vro, gant tud emaout oc'h ober o zro ivez, hag liammoù kreñv-tre, hag ya, hag laouen e vez a-wechoù, quoi. La, traoù kriz a vez bevet, met prantadoù laouen-tre ivez etre an dud, quoi. Gant un darvoud bennak out bet merket? Pe gant unan bennak? Gant meur a hini on bet merket, met merket on bet dreist-holl gant traoù kriz, met emaon ket o vont da gontañ dit. Ba nann, fell ket din klevet an dra-se, nann. Nann, nann, nann. Labouret peus kalz gant bugale ivez? Gant bugale ivez, ya. Meus labouret avec bugale a vez klañv atav hag a vez glaouzet ha mac'hagnet ivez e-pad ar brezelioù, gant ar feulster. Hag ya, me meus ur soñj, met re griz eo. Non ket o da lavar dit. Met daoust hag e ez derc'hel an dra-se justamant a pas dispakat an dud tout an traoù kriz peus gwelet? Nann, n'eo ket aes da zerc'hel, nann. Pounner eo, pounner e chom atav, quoi. Rak ur wech em gavet e Breizh adarre peus ket c'hoant da gontañ da'z familh, peotramant da'z mignoned, ah bah tiens, bez zo da lavar deoc'h pezh em eus gwelet e bro-mañ-bro, quoi, traoù spontus ha kriz ha skrijus, quoi. Neuze e vez dalc'het ganez atav, quoi. Hag a-wechoù e vez pounner da zerc'hel. Gwallureoù a vez? Ya, gwallureoù, ya, a-wechoù, ya. Dek vloaz zo e oa bet Mikael Baudu o filmañ ac'hanout o labourat e Jenin e oas e Palestina hag emaomp o vont da welet penaos e echue ar film-se. O labourat gant ar Palestiniz emaomp, neuze ez omp war o zu, ya, ya, war o zu emaomp. Evidon-me n'on ket a-enep den ebet, quoi. Me zo o tont amañ da labourat da glask kompren penaos emañ ar jeu amañ 'barzh ar vro. Plijet e vijen ivez ma 'mije tu da gaozeal gant Israeliz da glask kompren petra zo en o fenn, quoi. On garde toujours espoir que ça évolue dans le bon sens, c'est-à-dire plus qu'une paix relative entre Palestiniens et Israéliens, mais est-ce qu'on en prend le chemin actuellement et aujourd'hui? Y a-t-il suffisamment d'indices pour, pour être optimiste? Je suis un petit peu réservé, même si on a l'espoir au final. La paix, j'espère que la paix gagnera entre les deux, entre ces peuples. Pa vez ar aze santer e gwir ez eus ur gudenn bras e Palestina hag ret ober un dra bennak evit ma cheñchfe an traoù ne c'hell ket kenderc'hel evel-se. Lazhet e vez ur bern tud, re a dud, evit benn ar fin nebeut a dra. Ar pezh hon eus klevet, Jean, a oa dek vloaz zo. Peseurt santimant eus pa dlevez an dra hiziv? Ben, pa glevan an dra bremañ, meus c'hoant da lavar bremañ ouezomp petra zo war zo fenn, quoi. Ya. Da lavaret eo hag a vin kas ar Balestianiz e-maez eus o bro. Ya, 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 ya. An dra-se ho poa santet dija meur a wech oc'h bet du-se? Ya, meur a wech on bet du-se, ya. Pemp gwech on bet e Palestinia, div wech e Gaza gant Médecins Sans Frontières, ha teir wech e Jenin gant an aotrou Le Nen hag a zo surjian e Caval Blanche e Brest. Ha gouzout a ouiez e tarzhfe DPZ? Ya, me gave din, ya, rak an dra a bad aboe pell dija, quoi, aboe 1948. E serr an traoù evit ar Balestinianiz, quoi. Ya, ya, ya. Daoust hag teus bet aon un den bennak war an dachenn? Ya, ur wech 'meus bet aon war an dachenn, met ne oa ket e reter kreiz. En Afrika e oa, hag iskiz an istor un tammig. Bez e c'hellan kontañ anezhi ma peus c'hoant, met iskiz eo, quoi, iskiz-tre. E Burundi e oa, lec'h ma'z eo krog ar stourm etre an Hutu hag an Tutsi. Eno e oant gant Médecins Sans Frontières. Hag e oant barzh ur gêriadenn, oamp aet da welet un ospital bihan hag oa war ar maez. Hag an aergelc'h a oa kriz-tre gant an Hutu hag an Tutsi oc'h en em gannañ an eil ouzh egile. Hag ur wech em gavet war an ospital on hag e oa tud marv e pep lec'h hag oa bet distruet an holl draoù. On bet e-maez, pa oan e-maez, a-greiz-holl, me santet e oa tud, quoi. E oa tud a-drek ar c'hanoun, quoi. Me sellet a-drek ar c'hanoun, hag e oa dek pe daouzek den bennak, gant gwaregoù mose, hag gant o goafoù mese, mose, oc'h ober tro war-dro ar c'hanoun mose, quoi. An dra, me seten eo un dra bennak, quand même, oa ket gwelet gwech ebet, quoi. Ah nann. Ni zo kustum da welet armoù, kalachnikovoù pe traoù mose, quoi. Ya, met aze... Gwaregoù mose ha goafoù, quoi. Hag an dud-se a oa o tostaat da ouzon, quoi. Ya. Ne krogoun da gaozeal ganto e galleg, quoi, met bon, servij da dra ebet, quoi. Peogwir ne ouien ket galleg, quoi. Ya, ya. An dud-se a seblant a oa spontet ivez, quoi. Ma, p'o deus gwelet ar c'hanoun hag e oant gwenn war c'horren. Ya. E wezen e oan na da tutsi na outou. Ya, setu. Krog da gojal gato, mose, en ul lavar au secours, gojal kreñvor kreñva, mose, gojal deon, au secours, an eo o deuet ar c'hamaradet. Klevet o deus ar c'hanoun. Klevet o deus ar c'hanoun, hag e oa ur medisin eus ar vro, hag zo bet krog da gojal gato, quoi, da besiulaet an traoù. Hag e echumad. Hag echumad. Da stagañ peus ar santimant bez a bet div vuhez, o vez a bevet traoù evel-se. Ya, me gav din am eus bet div vuhez, va div vuhez, va buhez din eo, quoi. Evel just. Met div vuhez disheñvel memes tra, rak pa zez ar broioù moset evel traoù, da traoù kriz, a skrijus, a feulster, met ar baourentez, en pa duez en dro amañ e Breizh, peta vefe lavaret das familh, das mignoned ivez, da kontat traoù, neuze vez dalc'het ganez, quoi. Neuze da familh, da vignoned ne ouezont ket, peseurt labour ar peus ret edo, quoi. Ne ouezont ket, quoi. Deus ez eus bet div vuhez pe meur a hini. Ya, pe meur a hini, ya. Mankout a ra da vicher dit? Ah ya, mankout a ra din. Ya? Ah ya, ya, mankout a ra din, ya. Keuz am eus bezañ paouezet va micher ganin, ya. Ah, ma vicher goulennet diganit mont en-dro? Mont a rafen gant plijadur, mais pa 'm eus paouezet da labourat e oan ouzhpenn dek vloaz 60, on paouezet baoe eizh vloaz neuze vez kollet an partis, quoi. Ah ya. Ar barregezh a zigresk, quoi, neuze beus ket neuze ne zin ket ken bremañ, quoi. Met pa bloavezhioù me eus graet persi e penaos kuzul-merañ Médecins Sans Frontières e Paris. Ah ya. Pa d'ur prantad beus graet an dra-se da c'houde, hag da weladenniñ ar c'hefridi e bro-mañ-bro en Afrika. Met da bep seurt traoù ar re amañ e Breizh bremañ? Ya, ben labourat a ran evit ar brezhoneg gant Arvorig FM ha gant Brud a Skrigna ivez. Ha kemer an ar perzh e kuzul-merañ hag gevredigezh El hag zo Robert Vadro a labour hag a lojamant sokial. Setu sikour an dud adarre. Hag ar brezhoneg. Hag ar brezhoneg. Ma trugarez vras dit Jean da vezañ degemeret ar c'hanomp hirio ha ken ur wech all gant plijadur. Ken ur wech all gant plijadur a oa din ivez. Ha bremañ e vo adkavet Telo evit lodenn ar sonerezh. Mintin abred on beva unan, kichen chapelig Sant Mikel. E ya, divinet o peus, e tuchen Mikel emañ me, me n'on ket va unan adkavet em eus ar c'haner Axel Lando. Penaos emañ kont Axel? Gwellvat. Ba ya. Didan amzer vrav fin. Ya, evit ar poent. Hervé. Gwell e vo. Ya. Lardin ta n'eo ket dre zigouez meus kaset ar c'hanout betek amañ, pugur n'out ket o chom gwall bell deus amañ. Nann dur deus amañ matreze vez duelet tuel ar mene miz o chom a drik ur peul zo eno, ya. Ba plonioù ar mene. Ya, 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 ze war an uhel. Lardin ta te zo genidik deus amañ? Tamm ebet, me familh zo deus bro Mayenne. Ya. N'eo ket tamm ebet ar vro. Tamm ebet. Ha perak ta peus bet c'hoant bevañ amañ nann? Ba on tamm hen am eus graet da lâret eo evit studio on bet kaset fin mi meus choajet mont da Raon. Ha neuzen eno meus graet anoudegezh gant strollaj ou tud ha deit chom ba kichen Bovel. Ya. Bovel zo fest ar c'hant Breizh uhel zo eno. Ha neuze dre-se meus graet anoudegezh gant ar c'hant. Ha tamm graet me soñj mont war-zu ar brezhoneg, ha kan engounel e brezhoneg. Ha dre-se on bet ober troiajoù fin evit bout stummet da gentañ gant Stumdi, war neuzen stummet war brezhoneg, stummet war ar c'han ivez gant Kreiz Breizh Akademi. Ya. Ha dre-se tamm ha tamm, quoi. Setu hiziv an deiz tro peus da ganañ gant ur bern tud. Gant la diskant, gant piv da skouer mout o kanañ? Elodie Jaffré meum graet daou ha daou pa d'ur mariad hir a war. Ha neun ue gant Yann Ewen Laridon meum graet hag e rafem c'hoazh. Nevez zo gant Alan Rouz ue fin ze nim zo had kroget d'ober ma peus c'hoant. Gant tud an vel mat er vro, hein? Ya, tud ar vro, ya, ya. Hag bremañ Axel me fe c'hoant klevout ar c'hanoù do kanañ. Hag e da ginnig deomp un tube deus ar vro. Gousperou a rannet. Jobik pian fiore, Jobik peter fodite organe indigenite a peter ganin medite aran. Deus e aran, peter wies te breman. On diaboli de roari aran, deus e aran, petra glaskes te breman. Jobik pian fiore, Jobik peter fodite organo indigenite a peter ganin medite aran, deus en drivedran, petra wies te breman. Tria tria gomerdri da bezer an avainte diaboli de roari aran, deus en drivedran, petra glaskes te breman. Jobik pian fiore, Jobik petra fodite organe indignite a petra ganin medite aran, deus ur c'hweredran, petra wies te breman. C'hwer li c'hwer la pemper du moel ton deus ur c'hwet val, a bevar deus ur krer tispu deus eus aveter, tri a tri gomerdri da vizer an avainte on diaboli de roari aran, deus ur c'hweredran, petra glaskes te breman. Jobik pian fiore, Jobik petra fodite organe indigenite a petra ganin medite aran, deus an eizedran, petra wies te breman. Eskar neve ton deus bo neve, l'an ave neve en dangereux o bue, Seili seil a c'hwer preur c'hwer war pemper du moel ton deus ar vel. A bevar deus e krer tispu deus eus aveter, tri tri gomerdri da vezer an avainte on diaboli de roari. Aran deus en eizvedran, petra glaskes te breman. Jobik pian fiore, Jobik petra fodite organe indigenite a petra ganin medite. Aran deus en degedran, petra wies te breman. Deg den namet ton demeus un an ed ur chudou gwad hag un reze vo duelet om an dezi bimet. Nao den bem de zo gant internet, tri lem tri la katri frappe a walleur ki cheti me breur. Eskar neve ton deus bourg neve, l'an ave neve en dangereux o bui. Seili seil a c'hwer preur c'hwer war pemper du moel ton deus ar vel. A bevar deus e krer tispu deus eus aveter, tri a tri gomerdri da vizer an avainte on diaboli de roari. Aran deus en degedran, petra glaskes te breman. Jobik pian fiore, Jobik peter fodite organe indigenite a petra ganin medite. Aran deus en donzegedran, petra wies te breman. O viz a wenek pohel, ton deus memez johel, la rene de dile pohel de bohel, johel de johel. On ki chasse ton deus n'assemblée à la ramèche des échet a hadaze. I hast hag i digas tchene poiza pa deim digas deus ber laket. Deg den namet ton demeus an ed roche du gwad hag un druze vo duelet om an dezi bimet. Nao den bande zo gant internet, tri lem tri la katri frappe a walleur ki cheti me breur. Eskar neve ton deus bourg neve, l'an ave neve en dangereux o bue. Seili seil a c'hwer preur c'hwer war pemper du moel ton deus ar c'hwet vel. A bevar deus e krer tispu deus eus aveter, tri a tri gomerdri da vezer an avainte on diaboli de roari. Aran deus en deus egedran, mene nou don chin berman. Fromus Axel, hein, sa pre kanaouen, deus plerte just ar ganaouen se. Me meus bet klevet se gant kan gant kalz a dud me meustra. Hag aze meus choajet da gemer skouer war ar c'hoarezet gwadek. Yeah. Deus eno aze trefrin, quoi. Setu trefrin bag kichen kareiz, quoi. Kichen kareiz. Ur bern stummoù disheñvel zo deus ar ganaouen se. Hag zo zur-zur, ba kervarker an a da stummet herve kon o pe a hadzavet on o skoueren de ze, me kalz fin lodal zo, quoi. Er barzarz Breiz, hein, mais juste. Ya. Lardint un doare ispiciel zo da gant e Breiz? Dost am a zo un doare ispiciel de gant. Ba, Giz pep teroue ar hingounel ve war ar bed, quoi, zo doareoù liammet gant ar yezh, de gentañ. Gant ar fed e vije kojet ha kanet irmez, a liesitch divenvek. Ba lerioù ma ve avel, ba lerioù ma ve tud o kojiel, neuze ve laket a ve implijet on douer e mouez ma ve timbre barz, quoi, un peu sron. En doare engounel davad e l'er mo chom ben afin, hervez an endro. Zur, zur, zur. A just a war o kozeal deus endro, te peus betro da rekentelioù ba pondi, hag peus dibavet chom aza, perakta. Ya, ze oe bla paset hag bla ro kroaz. Ba, mi meus bet kalz blijadur kelen ar c'han eno, pez zo pelig mat ema deus amañ. Tamm ha tamm meus graet me soñj me mestra ehan gant se kar re a hent zo. Hag ispenn deus eus skuizhder oe davad evidon ar choaj da geñver an ekologiezh. Ya, an dre zo pouezus vidout. Ya, me mestra, on dra di bouellek a oe bambue gant se. A peu soñjan ba niver a gilometro ur an a-hed de blavez, vechoù soñjan peseurt d'ober vid ober a model, quoi. Yeah. Vid ober nebeut. Mais chom aza da renkentelioù zo pezh dibab pugur me mestra pouezus vetreuskas. Ya, ya. Ober ran kentelioù a stajoù a-hed de bla me mestra driamañ, ba landelo, petramant ba zandriwal zo kichen tout aze. Pe c'hoazh stajoù an tamm ma bep tu deus evro, mez ezo war an devez a bez, o vech an amzer. A dreze me mestra treuskas an hag evelan kalz a dut dreze ya. Forz penaos e mene arez o'r bern festoù-noz. Ive, zur, zur, zur. Festoù-noz zo em amañ dre amañ, lod mat me mestra deus re ve dre amañ. Ba, ve ket a war a budget evit payer tout d'un dut. Mais bon, red e di me mestra mont a glei a zeo foet bro vid da geñver a vich. Ba just, da oe labourat ben ufin. Hag on ez eton zambara. Deus tagan peus bet tro da glevout ar familh Kojan deus Komoana. Non, vel an ket. Eh ben just war, mon vont da gennig dit West-Andiel, enrollet e 1940 hag abar familh ze veze kanet dizeant gant tout dut. Ur bern labour peus d'ober, ha goulskoude me mestra e kemerez amzer evit ober muzik, ha muzik vid ar familh, muzik e ar festoù-noz. Ya, ya, labour oas d'ober, graet e vegn, pe vir poent a peu près, met festoù-noz ha tir ham kerik. Jonge blies de, hag an daou gozh blies a festoù-noz dezhe. Me a la roa de zurwa garola, me a la joa de ya do garola. A ba oe pell amzer e kanit e mose festoù-noz? Neus ket bla c'hoazh. A pler peus desket tout ar c'hanaouennoù se mestra. Ar c'hanaouennoù se ouien rok, met bremañ ma dijoñj dezont e bouez o pase ugent la so, meus ket bet kanet. Goude bez a lennet ar ganaouenn gant ar vamm, Catherine ha Claudine a zez gant an tad ar stumm dereat da gant un ton da zañsal. Daoust an ema ket un doare plijus da zeskiñ ar brezhoneg. Gwechall pe hem da gant d'ar festoù-noz, a vije lakaet keñj d'ar gwellañ ganerien. Hag am eus bet digas meur giog d'ar vamm d'ar gêr. Met ouzhpenn deskiñ dañsal ha kanañ, ar vugale o deus bet, pepini d'e dro, o c'hoant deskiñ lenn ar muzik. Un amezegez a oa bet mestrez-skol a oa prest da ren ar servij dezho. Bep sizhun bremañ e weler anezho holl bodet en-dro d'ar chiminal o teskiñ lenn ar muzik. Ar re yaouank-mañ Gant an holl strolladoù nevez a weler en deiz a hirio a raio talvoudegezh ar sonerezh breizhek. N'eo ket difennet soñjal n'emañ ket kollet c'hoazh gouenn ar ganerien e Breizh. Axel, ouzhpenn kanañ a rez, hein? Te zo kinnig a reze prantadoù steredek familh. Petra eo an afer-se? Ya. Oh, ya dure vez ket anavet kalzik, nemet memestra bon, klevet vez kaoz deus e peogwir zo bet savet ur seri war Netflix ha neun un dud tamm-ha-tamm a dont a raint de glevet kaoz deus la les constellations familiales giz ma vez lâret e galleg. Bert Hellinger naie neus labouret kalz war-se pas de penaos blavezioù perugent dek ha perugent 2000 se zo an doare paria ma peus c'hoant da geñver tresoù spered, tresoù buhez, diaezamanchoù da geñver hon buhez, zo tont deus pezh zo bet bevet bar familh, ha ba gant un hendadoù ivez. Da lâret eo un afer genealogiezh un tamm? Ya, se. Da lâret eo, daoust dimp e vez kemeret warnomp darn deus planedennoù hom zu-kozh pe hom hendadoù pe a-wechoù hom zadoù, hom mammoù. Ha dre se en hon doare digoustiezh e kasomp se ganimp-ni barzh hon buhez ha se a harz ac'hanomp beviñ hon buhez dimp. Hag hep goût deomp a-benn ar fin? Hep goût dimp, ya. Hag penaos e tremen neuze un devezh vese pe ur prantad mod-se? Ba an an zo bet aze disul soar, disul tremenet. Pezh a ran, ben an gav a ran dek pe pemzek pe ugent bennak a dud barzh an tamm kalc'had dise. Wechoù vez daou pe tri pe per den zo bet labouret gante en a-raok da geñver ur goulenn bennak. Met da lâret n'eo ket daou ar memes familh. Non, tamm ebet, tamm ebet. Tud de bep seurt a n'omp an avañ ket tamm ebet. Ha dre se e labouran asambles ha graet vez labouret vez war représentation. Ya. Dre zo dedennus kenañ. Sur. N'eo ket psychothérapie tamm ebet. Non, nitra de vel gant ur psychothérapie, n'eo ket o médecine officielle ma peus c'hoant. Ya. Hag oberez traoù allié, hein? Reiki, Tao, Toki. Petra eo se? Se zo deus bro Japan ma fazion ket. Ya, o se zo hengouneu ivez a gozh quoi. N'un treujet tout de broioù indiek betek ar Chine en Japon ha tout. Ben, se zo labour gant an energiezh, met ma peus c'hoant on tu da baria ma vez implijet on energiezh ha n'eo ket ma hini, met hini an den miz o vont da sikour gantañ pe ganti. An dra a servij evit bezañ seder ben a fin? Ya, seder DJs, ma peus c'hoant... met moaien nevez labourat war neus forzh peseurt goulenn ma peus c'hoant. Se zo an doare labourat warnomp omp honan hag barzh diabarzh quoi. Diabarzh omp spered, diabarzh omp c'horf. Vit mont douch energiezh a baria a zo en omni. Ya. Hag ma vez skrivet ganeoc'h war internet Axel Lando e vo ur bern titouroù war diwar benn an dra. Ha bremañ Axel vo selaouet sonerezh gant da strollad Taouarc'h. Ar gavotenn. Allez, selaouomp. Merci dit Axel. Merci dit. Treo. meus de basi a l'alri. Peven war beg a mini du a pleget tra ro gouzel. Peven war beg a mini du a pleget tra ro gouzel. Peven war beg a mini du a pleget tra ro gouzel. Peven war beg a mini du a pleget tra ro gouzel. Ozel deus beg ma botez gwen hag gavan de pozel. Ozel deus beg ma botez gwen hag gavan de pozel. Peven ma had de labour an hag e-barz ar parkeuier. Peven me ren de labour an hag e-barz ar parkeuier. Peven me had de labour an hag e-barz ar parkeuier. Peven me ren de labour an hag e-barz ar parkeuier. An tro ar yer bi raden na diwar len ur gerjer. An tro ar yer bi raden na diwar len ur gerjer. Salut dit Tiffen penaos man kont. Mont a ra. E kavet em eus ar c'hanout. E ya. E ya, e kreiz mechou berrien. Ya. Daoust hag-eñ e c'hellez lavaret din pelec'h momp resis amañ. Er gwenidou mamm, neuze e mechou berrien da vat, kollet e kreiz neblec'h, dindan ul lec'h arkeologel a zo un tamm uheloc'h aze. Prenet eus an ti a welomp a-dreñv ma he peogwir eo un ti neus ur gwir istor. Ya. Ya, ya, an ti-se a oa bet ul lec'h kuzh evit kuzhat an armoù pa d'an eil brezel bed. Ya. Peogwir ma omp nepell deus penaos tre-du don manac'h. Lec'h ma oa rezistanted e-leizh e-pad an eil brezel ha toare e oa kuzhet an armoù amañ ivez d'ar poent-se. Hag hiziv oa o chom amañ. Ya. Setu. An dud a anavez ac'hanout marteze evel komedianez, da gentañ tout petra n'oa kaset ac'hanout war an hent-se. En soñj e oan ober studioù komedianez hag a-benn ar fin moa bet aon un tamm da va soñj da vont da gejañ gant komedianezed all. Ah ya? Ya, e Strasbourg ouzhpenn. Ah. Hag a-benn ar fin e 'm eus dibabet ober ar vicher-se, mont war-raok gant ar vicher-se peogwir em boa c'hoant kontañ istorioù gaftin kentañ-penn. Ah setu. Ya. Met diriv e kavan ac'hanout memestra e Berrien, cheñchet eus hent penn-da-benn. Ya. Petra, perak dija? Ben, peogwir e oan neuze boazet da vezañ bac'het e salioù du evit ober c'hoariva, neuze 'm eus bet c'hoant cheñch un tamm hag bezañ er-maez gant an natur. Setu deuet eo din ar c'hezeg a zo deuet din en-dro peogwir e oan marc'hegerez dija. Petra rez hiziv neuze? Hag hiziv neuze em eus un embregerezh evit mont da bourmen gant ar c'hezeg e mechoù Berrien hag ivez aozañ eureujoù pe gouelioù a bep seurt, setu. Neuze labourat gant ar c'hezeg a zo deuet da vezañ un dra bennak anat benn ar fin? Ya. E-pad pell em eus klasket memestra petra 'm oa c'hoant da ober ouzhpenn ar vicher a gomedianez. Ya. Met ya, diouzhtu pa 'm eus bet soñj pegen plijet e oan gant ar c'hezeg a-benn ar fin ha dibaoe 10 vloaz 'moa ket marc'heget. Ba, deuet eo din anat benn fin. Met marc'hegañ a raes evit evit ar blijadur, evit Ya. ya, se Ya, evit ar blijadur. N'out ket d'ober kenstrivadegoù pe me oar. Non, ebet. Neuze kas a rez an douristed da bourmen, peseurt troiad a rez ganto? Mont a ran el lanneier, da skouer, pe ivez d'al lec'h arkeologek, pe da zijoleiñ, ba, da zijoleiñ an natur da vat, hag e klaskan ivez, neuze e klaskan displegañ dezho penaos ez a en-dro amañ, al lanneier hag an natur amañ, an douaroù hag eo istor al lec'h hag ma vez gwelet monumantoù a-gleiz hag a-zehou e zisplegan petra eo. Neuze anavezez mat ar vro ivez? Ba, klask a ran d'an nebeutañ, Ba, ya, ya, ya. mont a ra war wellaat. Matre, matre. Piv eo an douristed a teu betek amañ da welet ac'hanout gant da gezeg? A bep seurt a zo, tud eus a Vro-Saoz, tud deus a bep lec'h e Bro-C'hall, met ivez tud ar vro. Hein, tud deus ar menez ivez a deu pa vez mibien bihan o tont da weladenniñ an du kozh. Ya. Ba neuze dont a reont ivez da weladenniñ o bro dezho benn ar fin evit adober anaoudegezh gant ar vro, quoi. Met aze out kollet un tamm, penaos e rez evit brudañ da embregerezh? Ben, liammet on gant Ofis an douristelezh Montroulez. Ya. Hag ivez an Uhelgoed, hag ba, setu, hein, lakaat a ran posteloù pep lec'h, skritelloù, flyers, bep seurt traoù, quoi. Hag Bali lec'hienn Breizh, an meuz vraiment? ivez, avec Bali Breizh. Ba, setu, dres, dres. Hag ul lec'hienn internet an meuz ivez, evel-just. Non, n'eus ket lavaret eo anvet da embregerezh. Au cul du cheval. Au cul du cheval. Setu, dedennus kenañ. Lavaret an eus tuchantik e oaz komedianez hag e teus paket ur perzh e-barzh eil koulzad koumoul a oa bet filmet e Menez-Are er goañ-tremenet. Demat dac'h intron. Ma digarezit da lâret an dra e-mod-se, met marvet oc'h ha ret vo deoc'h mont da lae. En neñvoù e c'hoarvez c'hoazh istor an heuliad Koumoul. Digemeret e vez atav an anaon war ur goumoulenn, met cheñchet eo un tamm melestradurezh ar marv er c'houlzad nevez-se. Benn ar fin e ya da heul penn-diwezhañ koumoul unan, hein, lec'h ma vije gwelet e cheñche an traoù en neñvoù, neuze an Ankoù a oa un tammig breskoc'h e penn-diwezhañ koumoul unan eget ma oa e penn-kentañ, hag ar re benn ar fin ez eomp da heul, da lâret eo zo bet tapet ar galloud neuze en neñvoù gant pennoù-bras nevez hag a gustum staliañ ur gevredigezh nevez e-touesk ar marv. Degemer mat e ti New Life. New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar beurbadelezh war an douar. Pa vez marv an dud e vez kinniget dezho eskemm o eneoù a-enep ar fed mont war an douar en-dro hag An New Lifers a zo neuze an dud a zo o tont war an douar en-dro ha prenañ a reont pep tra kement zo war an douar gant o arc'hant brein. Hag ar pezh a brenont a zo kollet da vat. Arzella, merc'h an Ankoù, a gemer penn ar rezistañs a-enep ar melestradurezh dreistkapitalour-se. Un istor nevez, tudennoù nevez, kinkladurioù nevez, met atav e kaver ar memes fenn du e koumoul dindan pluenn Loïc Lemoine. Ret d'ho kwaz flastrañ tout ar familh gant an trakteur touzer ha dezhañ war-lerc'h d'en em daoler dignan. N'eo ket diaes. Un doare eo evit ar sevener da vurutellañ hor c'hevredigezh. N'eo ket ken bras aze, roui a oar. An istor eo istor fin ar servij publik en neñvoù. Ya, ur kritik a zo, se zo sklaer, se zo kritik a, a, a bed an arc'hant, quoi. Benn fin 2025 e c'hellit dijoleiñ eil koulzad Koumoul war ho skrammoù. Bepred em eus sentet d'am chefoù. Dont a rez a-benn Tifenn da gaout div vicher e gwirionez komedianez hag ober war-dro da embregerezh? Ya, pad an hañv e start ar jeu, met, met ya, dont a ran a-benn memestra. Daoust hag-eñ ez eus ul liamm etre an div vicher en ur mod? Ba, evel nann a lârfen, met gwir eo e plijfe din ober al liamm o lakaat ur marc'h 'barzh un abadenn, da skouer. Setu. Mais ma vezez, a-wechoù pa vezez o, o c'hachañ an dud e ober un tammig c'hoariva ivez. Ha gwir, ha gwir eo, ket soñjet en se, met gwir eo hag a-wechoù e kontan istorioù ivez penaos mojennoù ar vro. Neuze gwir eo en ur mod e Ul liammig bihan, ul liammig bihan. Ya. Daoust hag-eñ eo bet aes dit en em staliañ amañ? Diaes-kenañ. Diaes-kenañ. Ya, peogwir ba, da gentañ-penn e oa bet ret din mont en-dro war ar studioù evit deskiñ penaos bleniañ ar c'hezeg gant ar garrigell. Goude-se, tremen un diplom labourerezh-douar. Ha goude-se, em boa klasket un ti hag an dra-se oa bet diaes din peogwir oa just goude ar C'hovid ha neuze em boa klasket e-pad tri bloavezh memestra. A-raok kavout amañ? Ya. Ha prest e oas da vont un tammig pelloc'h evit... Prest e oan da guitaat Breizh, pezh vije bet ur ranngalon 'vidon. Ya. Ah ya. Ya. Ha dre chañs 'teus kavet al lec'h-mañ. Mais dre chañs da vat. Mat, mat, mat. Labourat a rez an douar gant ar c'hezeg e sikour a rez labourerien-douar, se Ya. Perak an dibab-se? Peogwir 'moa ket c'hoant ober touristelezh hepken. Plijout a ra din kaout ur ster ekologel d'ar pezh a ran memestra. Ha neuze 'm eus soñjet bah, evel-just, fin kezeg Breizh a oa graet evit labourat an douar, neuze rankan-me ober an dra-se, un dra anat e oa din benn fin. Ne vez ket goulennet ganin ober kalz, met pa yan da ober se e ti an dud ez on laouen-tre da ober hag e ran amañ ivez ba du-mañ quoi. Ah ya, setu war an dachenn amañ. Ya. Petra lakaez anezho d'ober neuze? Plant ha patatez hag ivez ba prientiñ an douar evit degemer al legumachoù hag tennañ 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 ar geot fall hag a vezo enfin a vezo kreskiñ ha n'hon eus ket ezhomm anezhi. Setu neuze hag ivez abalamour m'on o vont da zeskiñ penaos arat an douar. Matre. Neuze ez eus tu lavar te cheñchet buhez. Ya, penn-da-benn. Penn-da-benn. Ya. Peseurt ali a rofez da, da unan bennak en deus c'hoant e-giz-se cheñch hent pe cheñch buhez? Mar deo evit labourat gant loened eo ret bezañ mennet da vat ha kaout tud tro-dro da sikour deomp evit, evit derc'hel kalon betek penn. Peger aze teus kalon, te? Ya, met diaes eo memestra a-wechoù. Ya, ya, ya. Ya, a-wechoù skuizhus. Skuizhus, ya. Komzet hon eus eus ar c'hezeg, met loened all teus? Ya. Deñved, kivri, ur c'hi, ur c'hazh. A bep seurt? Ya, a bep seurt, hag yer evel-just 'benn nebeut. Hag ez eus ul liamm ispisial etre a loened ken etrezo, te ganto, penaos e tremen ar c'henvevañ amañ? Klask a ran pakañ loened hag o deus em eus ezhomm anezho war an dachenn da skouer ar c'hivri a zo graet evit evit difrostañ da vat an harzoù etre ar parkeier. Ya. An deñved a zo graet evit dibiñ tout pezh 'vez ket drebet gant ar gant ar gant ar c'hezeg. Ya. Ar chas evit evit mirout ouzh an ti hag ar c'hazh evit dibiñ logod quoi. Ah, Pep hini 'neus ur perzh de barzh barzh an istor-se quoi. Ha pet marc'h 'teus? Pevar. Pevar. Ya. Tu zo kaout anvioù peogwir alies e fentus. Funky a zo amañ ganeomp. Matre. Bianca a zo rock. Percheroned, neuze deus a vro Normandi. Ya. Hag ha nadozaer ivez. Nadozaer. Da sakat eus raktresoù evit al lec'h-mañ? Ya, ben, ben bloton e plijfe din bezañ anavezet evel ti-feurm pedagogel ha neuze gellet degemer strolladoù tud da lakaat anezhe da zijoleiñ an natur hag al loened amañ. Matre, hag e c'hellimp dont en-dro da welet? Ah, gant plijadur. Matre. Trugarez vras Tifenn da vezañ degemeret ac'hanomp amañ. Bremañ ez eomp da welet Christophe Favreau. Ijinet en deus Nomadio, un dibenn-pred hep sukr, bet e oa Ronan Irien, betek ar vouilhez da zeskiñ ober gantañ. Tennañ a ra ouzh ur yaour met n'eo ket ar yaour, rak n'eus berr a laezh ebet ennañ. Nomadio eo. N'eus ennañ nemet dour, riz ha goueloù. Ijinet e oa bet gant Christophe Favreau. E 2011 soñjet 'm eus d'ober yaourt gant edajoù. Tremenet 'm eus ur sizhunvezh er egin gant greunennoù a bep seurt. Ha setu penaos e oa bet krouet ar c'hentañ yaourt hep laezh. Christophe a anaveze mat ar bakteriennoù hag ar goadur probiotek. Ijinour labour-douar eo ha doktor e mikrobiologiezh. N'en deus ket aon da ziskouez penaos e vez graet Nomadio, ar c'hontrol. Goude bezañ souber riz eus Camargue e dour Menez-Are e-pad un nozvezh e vez mall e munut. Emaon o, o, o breviñ ar riz. Breviñ fin. Goude e vez lakaet dour zomm ouzhpenn el laezh-riz-mañ da vont betek daou zerez ha tri-ugent. Ha lezet e vez da yenaat betek 30 derez. Pa vez yenoc'h ar yod, war-dro 30 derez, e vez lakaet goueloù, goueloù gwinizh-du, goueloù riz e-barzh, Lactobacillus plantarum hag Lactococcus lactis, hag e teuy ar yod-se da vezañ yaourt. Kement-mañ goude un nozvezh evit ma rache ar goueloù efed. E 2013 en doa gounezet Christophe Prichou evit e Nomadio. E rekipe en deus disklêriet war Creative Commons evit ma c'hellje an dud ober o yaourt riz evito o-unan ma karont. 12 vloaz disheñvel e kinnig diouzh mareoù ar bloavezh, gant bleunioù skav pe leus eus Menez-Are ennañ, gant spisoù e goañv. An Nomadio a vez kavet e gwerzh war marc'hadoù zo e departamant Penn-ar-Bed hag e stalioù bio e Breizh. Digas a ran deoc'h da soñj e c'hellit mont da bourmen gant Tifenn hag he c'hezeg. Loc'hañ a ra an droiad deus Berrien. Selaou, Goulwena. Me ivez 'vefe plijet ober tro Menez-Are war ur garrigell 'pad an hañv. Ben ya, met kudenn ebet, emañ an holl ditouroù war e lec'hienn o Kuduchval e anvet e embregerezh. Ha setu kimiadiñ a reomp an abadenn war duchenn Sant-Mikel, ul lec'h brav-eston. Setu evit selaou un ton sonerezh 'michañs. E ya, adkavet e vo ar c'haner Axel Lando e-barzh chapelig Sant-Mikel evel-just. Ken ar sizhun o tont, poko trouz, kenavo! Zanzuian peu den yaouenk, Oui vont den bras ha puissant. On ne diez a eus beuri mat, Huit mont te chassiel da huit. In kreiz ur huit non errueus, Or hadit rouz ur incontreus. Or hadit rouz ur incontreus. Or penadeich ne si huiet. Peurek zuyan me huiechti, pen esper kewen me buhe. O ma me la tui zuyan, hui la heyu tata goumam. Hui la heyu mam akutat, o de wir mi meus druiliat. Tjen mit konsant en joberezi, me jij de bil de vallée. Tuiten zuan i gartier, a dichene din breizizel. A dichene din breizizel, bâti au prince de voud mivel. Zuan rent e jervijvat, no treuin kar evel livab. Tjen me de joueven oui de sang, tjen oui roet ivertizan. Tata mam zuan oui zouzet, o ma birger ne ruiket. Dret ein tout o levadeu, Vin mon oste te valabro. Tjemen doen gredichet, Wen yerue tout poz o mab, Tout l'or o mab, Wen yeruet, On introngez den rencontret. Peter glaske tui daouden me, Ya bout noad man oa vali. On mab zuan a mom kolet, Wer amp ke bapes bro ma wit. Me vriet me e wezuan, Ne wer amp ke deus pes bro ma yan. Med dinti da reposi A gont an bouet penek po de dibi.